Sa balin to pa yung report, sa ito talawatin ito no madamdama, padaanan to pa. Ito report ni Idol Joan Agustin, ayun, kaya pa eh. Okay. Sa Gasot, pitupulog at duwa nga elementarya nakipagpaset apo iti Disaster Risk Reduction and Management Youth Camp. Dito apo katatapno maisuro kadigiti chikiting. Digiti aramidan da nang nangruna apo iti disaster response. Ayan. Dito panagridam. Digiti agtutubo. Bueno digiti estudyante apo. Nang nangruna kadigiti nagdudumang peggad apo nga bagyo or didigra apo bagyo layo sa Gingined ken da dumapay. Detalye ka natin na nakamat a report manipod kini Idol Joan Agustin. Dito nga gondaway apo. Dito na isiyangkat nga Disaster Risk Reduction and Management Youth Camp. Ayan. Manipod kini Idol Joan Agustin. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Nagiya pagpaset ti sa Gasot, pitupulugas dua bilang dagiti elementarya, iti nagduduma pagadalan, iti Disaster Risk Reduction and Management Youth Camp, iti Philippine Red Cross, Ilocos Norte Chapter. Naangay dito iti Florentino Camakin Integrated School, iti Iliti Vintar, nadaan na ti tema, abantayog sa katatagan at pagbubuklod sa layunin ng kahandaan. Dagema tinas sa aktibidad, iti panangadal kadagiti ubing, iti panagsagsagana, panagsakbay, ken dagiti rumbeng nga aramiden, no dagiti kalamidad. Karaman pa dito'y anaiyagal, iti panagresponde, panangipakat ti first aid, gusto ako koordinasyon na ken nadadumapay. Nagbalinmed a guest of honor and speaker ni Vice Mayor Ray Carlos Safariñas, ka-chairman iti Committee on Disaster, iti Philippine Red Cross. Ket kinanana iti mensahe na, anasaya at launay taada dagiti kakastoyng aktibidad sa ubing pailaing dagiti partisipante ket masursurwandan nang nangruna iti para magtulong no adda dagiti kasapulan iti komunidad ken iti panangipakat ti first aid. Nalaksid iti disaster preparedness ket adda pa iti jingle competition, role-playing competition ken first aid challenge anaangay. May pimetenti may katlo atawen na may saysayang katiti nasa ayus camp ken kadagupan kadagiti partisipante ket dagiti ubing manipod iti F. Camakin Elementary School, Plaridel Elementary School, San Nicolas Elementary School, Cabeza Elementary School, Ablan Elementary School, Gabaldon Elementary School, Shamrock Elementary School, Lawag Central Elementary School, Kinsara Central Elementary School. Okay, so nagadudagayam Idol John, anat na isuro kadakwada dito basic or pati life support or dito water and search and rescue amin dito Awan, naisuro amin kadakwada Idol Bernard nang nangruna ka dito pinakasimple dito pa nang ipakat ti first aid first aid no dagiti masugatan masapul nga amuanda dagiti rombeng so these are the basic life support no kas pagarigan tapno mangted iti first aid kadigiti nasasinaman pada lang estudyante or teacher da we know sa baling nga tattao no kas pagarigan makakita da iti maululaw ayan or dati na aksidente nga they are also aware nga saan nga basta-basta nga garawen dati pasyente nang nangruna kadigiti maaksidente iti kalsada Idol Joan. Yan. Nasa tapno awareness campaign at the same time added information and knowledge kadigiti estudyante tayo. Alan, agikis dito may sadtan. Go na Idol Joan. Na magiti Red Cross kadwa 99.5 Basinlawag Idol Joan in Tatak. Thank you so much Idol Joan and Red Cross of the Philippines. Kadeta na nakamat a report.